Kitabu cha Isaya mlango wa 35 mpaka mwisho inasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, usiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya kipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika, na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mabweha waliokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo hiyo njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Nao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Tusaidie Bwana, tusaidie Utusaidie Bwana, utusaidie Bwana.
utusaidie. Ebeneza utusaidie. Ebeneza utusaidie. Ebeneza utusaidie. Ebeneza utusaidie. Ebeneza utusaidie Bwana. Utusaidie Bwana. Mungu utusaidie. Baba, Bwana, Jehova, Mungu tusaidie. Ebeneza, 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 tusaidie Jehova, tusaidie, tusaidie, Ebeneza, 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 tusaidie Jehova, tusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie, Mungu tusaidie, Bwana tusaidie, Mungu tusaidie, Bwana, Bwana tunakuomba, tunakuomba, Baba tunakuomba, Bwana tunakuomba, Bwana tunakuomba, Yesu tunakuomba, Mungu tusaidie, Baba tusaidie, Mungu tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, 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 Baba tusaidie, Bwana tusaidie, Baba tusaidie, tusaidie, Yesu tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tunakuomba, tunaomba Baba, tunaomba Yesu, tunaomba utusaidie Bwana, utusaidie Baba katika kufuata maelekezo na maagizo Bwana, Mungu tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, Ebeneza tunakuomba, Ebeneza tunakuomba, Bwana tusaidie, Baba tusaidie, tunakuomba Jehova, tunakuomba Baba, tunakuomba, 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 Ebeneza tunakuomba, Baba tunakuomba, tunakuomba, Mungu tusaidie Baba, tusaidie Jehova, tusaidie, tunakuomba, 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 tunaomba tuko hapa Baba, tumekuja hapa, Mungu tusaidie, Baba tusaidie, tusaidie, Bwana tusaidie, tunakuomba, tunakuomba, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Yesu, tunaomba Ebeneza, tunaomba Baba, tunaomba Jehova, tunaomba Bwana, tunaomba tuko hapa, Bwana tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Bwana, Ebeneza tusaidie, Bwana tusaidie, Baba tusaidie, Bwana tusaidie, Ebeneza tusaidie, Baba tusaidie, Bwana tusaidie, Jehova, hata mengine majina ni magumu, hata magonjwa mengine hayana tiba, lakini Jehova tunabandikizwa tu majina ili tujawe hofu ndani yetu na tuwe na uoga mwingi Jehova, tukaweze kuogopa na kuweza kuwa lakini Yesu ninachokiamini kama yule alikuwa miaka 38 Amerikani akingoja mtu mmoja msaidia Yesu tunakuomba, Jehova tunakuomba, lakini Yesu alipofika alimwambia sio lazima ukimbelekani bali Baba Yesu mwana Mungu ni kweli tumejaa maneno mengi kama vile baba yule akiamini kwamba mtu anayeweza kubadilisha maisha, lakini kumbe wewe upo kwa ajili yetu. Mfalme msaidie Jehova, tusaidie na sisi tuliokaa Marekani miaka mingi tunashika Jehova, Baba tunakuomba, Baba tunakuomba, utusaidie Bwana, tumekuja hapa, utusaidie, Ebeneza, utusaidie, Jehova utusaidie, tunaomba Bwana, tunakuomba, tunakuomba, Ebeneza tunakuomba, tunakuomba Jehova, tunakuomba Bwana, tunakuomba
authority kutoka juu ya ugonjwa ulionao Mfalme, unaweza kuponya kwako. Ila tu imani yake nyingi ameiweka kwa mwanadamu, imani yake nyingi amejua kwamba anaweza kuponya kwa kupitia dawa tu, na hakuna kitu kingine kinachoweza kuponya, hakuna kitu kingine kinachoweza kuondoa ugonjwa, hakuna kitu kingine kinachoweza kuondoa maumivu yale isipokuwa tu ni dawa na daktari. Lakini mimi ninachojua ya kwamba yote yanawezekana kwako na kuna unashindikana mbele za uso wako. Sidhani kama Jehova Yesu uliweza kufufua watu waliokufa na uweze kushindwa kuponya ugonjwa mdogo kiasi. Sidhani Yesu uliweza kuponya mgonjwa aliyekuwa Marekani miaka 38 hawezi, na ukaweza kushindwa kuponya mtu ambaye anatembea mkono iko mzima na kufanya kazi, ni uvimbe tu ulio kwa kizazi kushindwa kufanya. Sidhani kama unaweza uweze kuponya mgonjwa aliyekuwa damu mpaka sidhani kama unaweza kushinda shida ambayo ni ndogo sana kwa charity. Mfalme wa ufahamu tu uliokosekana juu ya maisha yako. Nakusa kukuamini wewe, nakusa Jehova juu kuweka tumaini kwako. Ameweka tumaini kwa madaktari tu, na ameweka tumaini kwa Rozari. Mfalme wa ufalme, mimi siwezi, ila unaweza kubadilisha ufahamu, ila uweze kujua kwa nini hayo yote yanatokea. Msaidie mfalme kujua kwamba hujawahi kushindwa na hautawahi kushinda. Kweli anaamini kwamba dini inaweza msaidia, lakini mimi ninachoamini kwamba kuna dini inaweza kusaidia mwanadamu isipokuwa ni kwa jina lako Yesu Kristo. Kama vile nimesema, wewe ndio njia, kweli na uzima, yote njia kwako ataweza Jehova Jireh kukufikia. Mfalme, ninachoamini kwamba inawezekana kwako, ninachoamini kwamba inaweza kusaidia Jehova kwako na kuhukumu na ushindikana mbele za uso wako. Nitamama yule aliyokuwa Jehova Jireh akikufuata akitamani Jehova binti yake mzima. Yesu uliweza kumsikia na kuweza kumpa uzima utokao. Yote yanawezekana kwako, yote yanawezekana Mfalme, na nina kwamba kuna gumu na ushindikana kwako. Tusaidie, tutingie, tukajua kutumainia wewe, tukajua kutegemea wewe kwa kila jambo. Yote tuyafanyayo tuyafanye kwa mapenzi, yote tuyatendayo tuyatende kwa mapenzi.